Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park nazo eziphambili. May we adjourn for a few minutes, Chair? Inkundla echophele ukuziphatha kwejaji eyongameleyo eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge kusuku lwesine ive izityholo zokuba uSelby waqhubeka enxwasa umangali nangona ekhatywa isihlandlo ziliqela. The camera stopped on the level when we went down this morning, just to make sure that we took out everybody yesterday. We stopped there for 2 to 5 minutes. We scanned the area visually and we also listened. And we haven't picked up any people or visuals of people that's been left behind. Lifikelele esiphelweni iphulo lokukhupha bombi mgodi abangekho mthethweni ku-shaft 11 womgodi wase-Stilfontein. Molweni makhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Sithanda ukulumkisa ababukeli abanhliziyo ezibuthathaka kunye nabantwana ngale ngxelo yeli nqaku. Inkqubo yoviwo lwesikhalazo sesincwaso esingafanelekanga ngakumongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge ibone ummangalo uAndiswa Mengo elila ngethuba enika ubungqina xa ebalisa ngokucelwa nguJaji Mbenenge ukuba amthumelele ifoto zesitho sakhe sangasese. Ibilusuku lwesine namhlanje lwale nkqubo yokuva ngesikhalazo sikaMengo. Lesikhalazo sesincwaso esingafanelekanga sokuqala kwimbali yabezobulungisa kweli. Okhokhela ubungqina uAdvocate Salom Shepherd ubonise eliqonga ngobungqina okutyholwa ukuba bubonisa uJaji Selby Mbenenge ethe gqolo ukucela ukuba bangabanga umbathisana nomabhalane wejaji uAndiswa Mengo nakubene uMengo ekukhaba oko ubuncinane izihlandlo ezine. So now you actually wanted, you had the courage to say what you wanted to say, is that correct? Ngoku ke ude wabanaso isibindi sokwazi ukuyitsho lento ubufuna ukuyitsho okanye lento ubufuna ukuyithetha. Injalo. That is correct. Did the conversation stop after you said no? Incoko ke iye yabe iyaphela emveni koba wena uthe hayi. Khangi phele. It didn't stop. Eliqonga likwaxelelwe ngobungqina apho le jaji phezulu eMpuma Koloni ithumele umyalezo icela lenkosazana ithumelele umfanekiso wezesondo ngokupheleleyo. Bathetha nge-private part yam. He was referring to my private part. Did you respond to that? Uphendulile ke wena kulonto? Khaniphendula. Umengo othe ngaphambili ukungciva kwakhe kwamuhluthi isidima wazive ngengomuntu ukhe wacela kulento yabantwana ecela ukunika imizuzwana ziqokelele xa ephendula umbuzo ngempendulo yakhe wayinika ijaji apho wasebenzisa igama lenkosi uYesu xa iphendula. La mpendulo bendinikeze kwi-message ye-private part ebeyithumele. May we adjourn for a few minutes, Chair? Ujaji Mbenenge okhanyela cimele ukuba wathumela imiyalezo yezesondo ngomnye wejaji eziphezulu kweli kwayona jaji phezulu eMpuma Koloni apho unkosazana Mengo akuyisikhundla esisezantsi khona angumabhalane wejaji. Xa esisityholo sesincwaso esingafanelekanga singafunyaniswa kuJaji Mbenenge angakhuzula njengejaji de aphulukane namaqithiqithi afana nokuzuza umrholo nokuba sezidla umhlala-phantsi de anabele ingubo kaqaqaqa. Le nkqubo yoluviwo lesesikhalazo sesincwaso esingafanelekanga isaqhuba. Iphulo lokukhupha bombi mgodi abangekho mthethweni eStilfontein eMntla-Ntshona lisondele emaphethelweni. Iphulo likavala umgodi laqala ngo-August wonyaka ophelileyo. Esi sigaba sesithathu seliphulo siqale ngomvulo yaye sesirholo zamazama abangaphaya kwama200 ze kwafunyanwa imizimba engama-78. Eji ekhatshwa bubuxhaka-xhaka bekhamera yehliselwe phantsi komhlaba namhlanje ngabakwantsasana bephathisene nabenkonzo zohlangulo lwasemigodini emva kokuba amavolontiya amabini asekuhlaleni ehlele kulo mgodi izolo abuya nelithi akusekho namnye uzamazama obonakalayo. The camera stopped on the level when we went down this morning, just to make sure that we took out everybody yesterday. We stopped there for 2 to 5 minutes. We scanned the area visually and we also listened. And we haven't picked up any people or visuals of people that's been left behind. Kananjalo abasemagunyeni bathi ingxelo eneenkcukacha ezithe vetshe mayelana lenyewe ilindeleke ukuba ipapashwe kungentsuku zatywala.
Lo gama unozakuzaku waseZimbabwe kweli uthe uza kubambisana nabenkonzo zesipolisa zeli ukutyumba abemi baseZimbabwe kwabembimgodi abangekho mthethweni abangama-78 abaye bafunyanwa imiphefumlo lehlukene nenyama. We want to make sure that we identify and satisfy ourselves as to who are Zimbabweans among those who are deceased. And then we'll take our next step in the repatriation of the deceased back to Zimbabwe so that they have a decent burial in Zimbabwe. Ukuhlabela mgama neliphulo isebe lezempilo lithi liza kufunxa futhi lihlole incindi yemfuza kwimizimba engenamkhondo de liqukunjelwe ixesha elimisiweyo ngumthetho elinomda ophakathi kwenyanga neenyanga ezimbini. The law dictates to us that we can only have a body between 30 days and 60 days. Beyond that, if we don't have any other means of verification, or if anybody comes up, we are able to extract DNA tests and archive them and bury them. Ukanti ke isithethi samapolisa seli uBrigadier Atlanta Mathe unqinisisile ukuba ingqwayingqwayi ezityholwe ngokuba phambili kolulwabhici lombhodamo sele ziphantsi kwengalo engqingqwa yomthetho yaye banazo izicwangciso njengorhulumente zokuqinisekisa ukuba lenyewe kuqenqgeleke inyanga bezizincada-ncada yiyo ayilithwaxi kwakho eli. Kusajongwe ngamehlo abomvu ukuba ingaba lo mgodi wokuvalwa ngqi kusinina. Isiphathamandla ezilawula imida yeli Border Management Authority zithi akukacaci kwangoku ukuba iza kuvula nini iGroblersdal Bridge border post eselephalale eLimpopo nemihlaselwe zizikhukhula. IBMA inqumamise inkonzo kweli ziko kwiintsuku ezintathu ezidlulileyo ngenxa yokugcwala kwamanzi. Eli lisango lomda phakathi koMzantsi Afrika neBotswana nalapho zingena ziphume khona izigadla eziza kweli. Sele izintsuku ezintathu ngoku lendlela kunye nezinyisondelene nayo zivaliwe emva kokuphuphuma komlambo ogcwele ingwenya iLimpopo River. Izinga eliphezulu lamanzi agcwaliswe kulomda likhokelele ekubeni iBMA inqumamise inkonzo. Le agente ithi akukacaci ukuba kuya kuvulwa nini kwakhona. I will not want to speculate for now, perhaps looking at the historical information. In 2014, the port was flooded and we were informed that it took them more than 2 weeks, but the water level was higher than it is now. So we are hoping that we will be able to do it in a far much better time. Abanye abaqhubi bezigadla basamile ngaphandle kwalomda belinde ukuza kukanxele. Abanye banoloyiko lokuba ziza kuphelela impepha zabo zokusebenza ungekavulwa kulomda. You know, we had the challenge of the passports because when we went that side to Durban, we load and after loaded, so the days I arrived here, I only remained with 2 days. So the big challenge that I had is for the passport. Also mashishini abathengisa ngaphandle kwalomda bathi oku kuqhoqe amashishini abo. It's very bad because now there's no one who's buying our food. We are stuck with our food here. There's no movement at the border. Everything is stuck. We don't have money. We don't have any income. Except the food that we are selling. Kungena kuphume izigadla ezibalelwa kuma-600 kulomda ngosuku. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo ungabukela izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC iindaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo xa sihlabela mgama. Ingcali zilumkise ngelithi ukonyuka okothusayo kwamatyala okuthengiswa kwabantu kweli lizwe kuseza kuqhubeka kuphezulu ukuba kuthathwa amanyathelo angqongqo ngakwimida yoMzantsi Afrika. Okuna njengokuba kuthutyeleziswa ngokungekho mthethweni kwabemi bamazwe ngaphandle abangenampepha zeli kusenza ingxaki. Ingcali kwisebe lezothengiswa kwabantu Professor Jacob Mufokeng umemelela intsebenziswano phakathi kwearhente zokunyanzeliswa komthetho eziquka iHawks, isebe lezekhaya kunye nomkhosi wokhuselo wesizwe woMzantsi Afrika ukuba ibambisane ukuphelisa lengxaki. Ngesonto ledlule abantu abangabokudabuka eEthiopia bahlengwa kwenye izindlu abebethunjwe kuyona eSandringham eGoli. Ungoti wezomthetho uthi ke
iningizimu Afrika ibhekene nenkinga yabantu abathunjwayo kulelizwe. People will always be led into the possibilities that there are, job opportunities in South Africa. And we know that, in the rest of the continent, South Africa is still one of those countries that are, providing, something where migrants as well as those that are not really literate can be able to function within agricultural sectors. Ongoti Mfukeng uthi ke sekujwayelekile ukuthi abantu ababuye ezweni elilodwa babandakanyeke egamekweni zokuthumba bethumbana bodwa. Ongoti bathi sincane isibalo sezisebenzi zasemnceleni yakulelizwe nokwenza kube salukhonsayitshe ukuthi ke kusebenzeke. Longoti uthi ke kudingeka ukuthi kuqashwe okungenani izisebenzi eziyinkulungwane eziyishumi nomuvo ukuze kwazi ukusebenzeka emnceleni yakulelizwe. Abantu abangamashumi 28 abavela eEthiopia ababebandakanyeke esigamekweni sokuthumba eSandringham bazovela kusasa enkantolo yemantshi eHillbrow eGoli. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC. Unxunguphelo wasetyhini wakugatyana eMpuma Koloni kwaye ufuna ukufumana impendulo malunga nokulahleka kwentombi yakhe ngonyaka ka-2022. Ubusisiwe Vimbani utyhola ngelithi oko efumana impathombi xa esenza inzame zokufumana umzimba wentombi yakhe. Utyhola ngelithi wathintelwe ekubeni abone umzimba wentwazana eneminyaka 15. Uvimbani uthi umzimba lentwazana wasiwa kwiziko elihlola unobangela wokusweleka komntu egcuwa ngo-2022. Uthi wathintelwa nokubona omnye umzimba wesibini ngonyaka ka-2023. Zenemoto walayisha lo mzimba kulamlambo. Emva koko umzimba uphi cause ilitshe lona ndilifumene liyi1 forensic amatye kuthiwa ayi4 apha amanye upha umzimba ohamba nelalitshe. Yiyo inhlungu nosizi lubhalwe ebusweni kumama okhangela umntana wakhe nokholwa kuba walahleka waze wafunyanwa emlanjeni. Kungoku nje utyhola ngelithi wohliswa esonyuswa kambasemagunyeni. Ndawubona uba hayi ayingomntanami. Owesibini bathi ke ngoba abawukhuphanga ba mandibuyele police station kuphinde kubhukhwe olunye usuku enzela uba bazawukhupha. Ndibuyele nyane police station ebecuphini bandibhukhela ndaya xa ndifika kusuku lokuqala kwibooking yokuqala bathi balibele ukukhupha. Ndaphinde bathi mandiyobhukhelwa ndibhukhelwe more than 10 times oko besithi balibele ukukhupha efridge. Kungoku nje utyhola ngelithi wathintelwa ukuba abone umzimba wesibini nanjengoko ayifuna ukufanisa ukuba ayingomntwana wakhe kusini na. Wanikhuphela umzimba ogebhu zamagwebu intombazana enze itwist echeba amacala. Kulapho ke ngokwathe nguwo na ndathi ke mina inguyo tata lo mzimba. Wathi uba inguwo awukho omnye ozophinde sikubonise wona sidikiwe into nawe. Ubusisiwe uthi usuku langomvulo lubenzima kakhulu kuye nanjengoko kunyanzeleke ukuba aye kumakhasi onxibelelwano. Umzimba endandiza ngawo kwakuthiwe ngumntana oyintombazana omncinci ocholwe emfuleni enqathu. Ndicela wona ke ngoku ayikabi nguwo lo nindinika wona. Isebe lezempilo ephondweni lizikhabele kude izityholo ezibekwayo ngobusisiwe kodwa lathi lizawuncedisana naye uqinisekisa ukuba ufumana isisombululo. Samples have also been taken from Ms. Mvambani. These samples will be tested against the two bodies from Willowvale, and this is being done in conjunction with the South African Police Services. The samples will be distributed by them to their laboratory for DNA testing. Isebe lezempilo ephondweni linikezele ngenkonzo kubusisiwe nanjengoko likholwa ukuba ufuna uncedo olukhawulezileyo kokululekwa ngosengqondweni. Ndinkululeko Nyembezi weendaba zeSABC kugatyane. Ngabantu abali-18 kuquka umphathi kushishino loonoteksi kwakunye noonoteksi ababini abathe bavela kwinkundla kamantye eAthlone eKapa. Oku kusemva kodubulo olwenzeke kwirenki yoonoteksi enyanga nalapho kubhubhe umntu omnye ze konzakala abasithandathu. Isine kwabo bonzakeleyo basephantsi kweliso lwamapolisa esibhedlele kwaye bangongezwa kweli tyala. Ngentsasa yangolwesibini irenki yasenyanga eKapa ibifaniswa nendawo yemfazwe ngethuba unogada benkampani zokhuseleko bedubulana kwisithandathu esonzakeleyo isibini ngamalungu oluntu. Amapolisa athe athimba imibhaxa eli-17 kolu dubulo kuquka imipu esi-7. We prevented what could have been a disaster at the time, because if we were not there, and that was a toe-to-toe
Remember, the people are facing each other and they're shooting at each other. So I can't imagine the end results of that had we not been there at that time and pounced on them. Inkundla ithe yayalela ukuba ingavezwa imifanekiso yabatyholwa nanjengoko kuseza kubanjwa inkqubo yokukhomba abo bachaphazelekayo kuludubulo bajongene namatyala aquka ukubulala, ukuzama ukubulala nokukhupha imipu esidlangaleleni kuquka ukonzakalisa izakhiwo. I mean, that business is prone to violence. So one has to seriously look into that, whether is it necessary that such heavily armed forces be in the space of citizens that are doing their own businesses and using the same taxes. Unjengele Phathekile wongeze ngelithi abatyholwa kweli tyala baphuma kwiinkampani ezintathu zokhuseleko neziphuma kwiphondo iKwaZulu-Natal. Ulwakhiwo lwamagumbi amatsha kwisikolo samabanga aphakamileyo iThatho eButhabelo alukaqalisi ngenxa yengxelo yengcali kwimiba yolwakhiwo lwezomhlaba. Amagumbi asibhozo kwali-16 achazwe njengangakhuselekanga liSebe lezeMpilo kungoku nje adiliziwe. Oku kusemva kwenkqubo yokuhlola amagumbi okufunda neqhutywe liSebe lezemisebenzi ngokomgaqo ojongene nemiba yokhuseleko nezempilo. Isebe lezemisebenzi lakhupha isithintelo esithi kungasetyenziswa amagumbi athile susela ngo-2018 kodwa isebe lezemfundo laphanza ukuthobela lo myalelo. Kweyekhala ukutsho ngoJulayi wonyaka ophelileyo isebe liye lasabela ikhwelo kwaqeshwa unokontraka omtsha. Isebe lezemisebenzi lithe lamagumbi anobungozi kwaye angonzakalisa abafundi nabasebenzi kwesi sikolo. Oku kukhokelele ekubeni kwenziwe amagumbi ethutyana. Enye ingxaki ekhoyo kwesi sikolo kukungabikho kweedesika neetafile ezisemgangathweni. A challenge, it's furniture. We don't have furniture. We struggled, we fix it all the time. The desks, and they are of a very poor quality, they are quite old. So we do not have furniture, and this is something that we also requested. That we are requesting furniture for the learners with these mobile units. Kananjalo esi sikolo sinabafundi abangaphaya kwama600. Kulindeleke ukuba inkqubo yolwakhiwo lwaso igqitywe kweyeThupha ukutsho ngo-August kulo nyaka. Nangona bekukho amagingxi-gingxi kwesi sikolo, abafundi bebekwimatriki kunyaka ophelileyo baphumelele ngomyinge ka-88.4%. Kunjalo nje ezi ziphumo ziphucukile ka-2023 nanjengoko bebephumelele ngomyinge ka-84.8% abafundi bematriki. We're hoping that the construction of the new classroom will go faster. We are praying that even the rain are not disturbing. We are also praying, also asking the community around the area to support the school to make sure that there's no vandalism of those structures. Ukanti ke isebe lezemfundo lithi mawadilizwe onke amagumbi okufunda angakhuselekanga ezikolweni. Masixha kuloo ndawo sibulele mawethu ngokusweleka indlebe senikhumbuza ezangomso siza noxa bethu ngesiZulu usuku benzolo. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo qikelelo lwemozulu nolumika nje. Ndingatsho ndithi kwimimandla esentshona nakwindawo esembindini akho mvula zilindelekileyo kodwa ke sawubona nanke u-60% wamathuba emvula qala phaya eGauteng konyukela eLimpopo ngokunjalo naphaya kwimpuma yaseMahikeng. Kanti ke ngu-30% kwezinye indawo eziphaa kumantla waseBloemfontein ngokunjalo naKwaZulu-Natal kwehlela phaya koSajonisi. Ngomso ke mbukeli sabona into balisaqawutsa ubhobhoyi kwimimandla ekumzantsi ntshona welizwe lithi ke rhwelele ngamafu futhi ke khona ezantshezana ezithe qa kwindawo esembindini ukwehlela phaya eMpuma Koloni KwaZulu-Natal eGauteng kuyaqhina phaya eLimpopo kanti ke mahle kakhulu amathuba emvula phaya eMahikeng njengokuba sibona. Yabongozwa ke mbukeli into buqhubeka lokhu ngononophelo ngenxa yezazibhaxuza enkungu ezilindelekileyo phaya eMpuma Koloni ukunyukela KwaZulu-Natal kuyakuthi ga phaya eMpumalanga. Kanti ke iSouth African Weather Service yabongoza into buqaphele kaloku la mililo yamadlelo elindelekileyo phaya eUppington ngokunjalo nentudumo ezimandla ezilindelekileyo Northwest ukonyuka
konyukele Limpopo ngokunjalo naseGauteng ngokuhlwanje. Masijonge into ba wona amaqondo okutshisa asibeka phina. Ndingatsho mbukeli ndithi noko lihle izulu kwiindawo ezininzi zelizwe. Amaqondo abetha ku-17 eKapa nodumo ngelixa phaya eFredendal ngu-15. Uba ke wena useDiara naseRhafu ulindela u-13 ze ibe lishumi phaya eMakhanda ngokunjalo naseNcuba. 11 degrees phaya eKomani ze ibe ngu-14 eMthatha ngelixa ngama-20 eThekwini konyukela phaya eMpangeni nako-Richards Bay. Ngomso ke mbukeli kufudumele kakhulu eCalvinia ngo-35, 36 eUppington ngelixa eDiara naseVryburg ingu-33. Lifudumele nje kakuhle izulu ngo-25 ePitoli kuphole kakuhle ngo-24 phaya eRhawutini zaphinda thathisa amaqondo ngamashumi amathathu eKomani. Maniphele emehlweni sale ntliziyweni kamnandi mawethu.